Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гугкаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Парк Победы йӕ нӕ бындур ӕвӕрӕм. Хъуыды кӕнын, уый уыдзӕни рӕсугъд горӕты хуыздӕр бынӕттӕй иу. Уӕлахизы боны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтӕй иуы ныссагътой талатӕ. Хӕххон паддзахадон аграрон университеты фыццӕгӕм курсы студенттӕн сӕ хъуыды сӕххӕст кӕнынӕн баххуыс кодта ахуыргӕнӕндоны разамынд. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм тынг, цӕмӕй тагъддӕр бализӕм фӕстӕмӕ аивады хӕдзармӕ. Ӕмбӕлгӕ уавӕрты сфӕлдыстады архайынмӕ Ногиры национ проекты фӕлгӕты цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзар. Цавӕр къӕпхӕныл сты куыстытӕ, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ветеринарон препаратты импорт кӕй фӕкъаддӕр, уый фӕзынд къабазы клиникӕты архайдыл дӕр. Бӕстӕйы уагъд хостӕй пайдакӕнынад фылдӕр кӕны Уӕрӕсейы уагъд хосты хӕрзхъӕддзинад дызӕрдыггаг нӕу. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг ӕхсардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны фӕдыл Сергей Меняйло республикӕйы уӕлдӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны Намысы орден радта Уӕрӕсейы хъӕбатыр Абайты Юрийӕн. 42-ӕм ӕхсӕн дивизийы ӕвдайӕм гвардион мотоӕхсӕн полчы командыгӕнӕджы хӕдивӕг сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, Ирыстоны адӕм сӕрыстыр кӕй сты хъӕбатыр ӕфсӕддонӕй. Абайты Юрий бузныг загъта Сергей Меняйлойӕн, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты Ирыстонӕй цы фӕсивӕд архайы, уыдонӕн стыр ӕххуыс кӕй кӕны, уый фӕдыл. Ӕфсӕддонтӕ йын стыр аргъ кӕнынц. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном Абайты Юрий райста 2024 азы февралы бӕстӕйы президенты указмӕ гӕсгӕ. Мне очень приятно и неожиданно, что самое главное, ну не знал, думал, просто зайду к главе республики, потому что всегда, когда в отпуск прихожу, всегда захожу, ну, то есть это традиция всех бойцов, ну, основной массы бойцов СВОшников заходить к главе республики. Просто для того, чтобы поздороваться, мы всегда чувствуем от него поддержку. Поддержка колоссальная чувствуется, не то что, во-первых, морально, а во-вторых, и материально. Материально в каком плане это все оснащение, вооружение, дроны, камикадзе. Республикӕйы национ проекты ӕххӕсткӕнынадыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта йӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Архайдтой дзы хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ муниципалитетты разамонджытӕ. Дзарасаты Марат куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз контракттӕм гӕсгӕ цы куыстытӕ хъуамӕ бакӕной, уыдоны гуырахст у 6 ӕмӕ 9 дӕсӕм хай миллиард сомы аргъ. Ныридӕгӕн контракттӕн бафыстой сӕ 79 ӕмӕ 9 хайы проценты. Ӕхцайы фӕрӕзты фылдӕр хай ӕрвыст ӕрцыд хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕдас фӕндӕгтӕ ӕмӕ демографийы проекттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ацы аз арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд ӕрцӕудзысты ахуырад, ӕнӕниздзинад, культурӕ, спорт ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы кусӕндӕттӕ. Сергей Меняйло куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй национ проекттӕ ӕххӕсткӕнынад ӕмӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ хъӕуы фылдӕр ӕргом здахын. Почему? Дзӕуджыхъӕуы ацӕргӕ адӕм ӕмӕ инвалидтӕн райдыдтой хӕдзар-интернат аразын, уыдзӕн дзы 200 бынаты, ӕххӕст уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕй дӕр. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай ӕрбынат кӕндзӕн Доны станцӕйы рдыгӕй объекты уыдзӕн иубынатон, дыууӕбынатон ӕмӕ ӕртӕбынатон агъуыстытӕ, химӕзилӕн бынӕттӕ ӕмӕ санузелтӕ, дукани, тезгъо кӕнынмӕ ӕнцонвадат фадӕттӕ. Уыдзӕн ма дзы чиныгдон, компьютерон кълас, кинозал, спортивон зал, хӕрӕндон, процедурон кабинеттӕ. Ӕппӕт уавӕртӕ сараздзысты хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ цӕрджытӕн дӕр. Хуысгӕ рынчынтӕн хайад ныридӕгӕн объект ис цӕттӕгӕнӕн къӕпхӕныл. Регионы сӕргълӕууӕг йӕ хъус дардзӕн ахсджиаг проекты райрӕзтмӕ. Раттынвӕндӕй кӕнынц 2026 азы. Республикон бюджеты ӕфтиӕгтӕ ацы аз уыдзысты 47 миллиарды ӕмӕ 847 милуан сомы, хӕрдзтӕ 683 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй парламенты ӕмбырды фехъусын кодта финансты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Исахъты Олег Цӕгат Ирыстоны бюджеты закъоны проекты 2024 азы, уыимӕ фидӕны 2025 ӕмӕ 2026 азты хъалонты ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгтӕ пъланы нысангонд ӕрцыдысты, сӕ бӕрц у 260 милуан сомы. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та фӕфылдӕр кӕндзысты хӕрдзты гуырахст цалдӕр здӕхтмӕ гӕсгӕ. 62 миллиона рублей предлагается направить на субвенции бюджетных фондов пенсионного и социального страхования Российской Федерации на осуществление ежемесячного пособия в с рождением и воспитанием ребенка. 60 миллионов рублей предлагается на выплату единовременной материальной помощи членам семей погибших участников специальной военной операции, а также участников специальной военной операции, получивших ранения. Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн компанийӕн радих кӕндзысты 238 милуан сомӕй фылдӕр, уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 16 милуан сомы фылдӕр. Фӕллоймӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ рагагъоммӕ рахаста сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн рӕстӕг цӕттӕ кӕныны мадзӕлттӕ закъоны проект. За Министерством образования и науки республики закрепляются следующие полномочия. Реализация на территории субъекта основ государственной политики в сфере организации отдыха и оздоровления детей, установление порядка формирования ведения реестра организации отдыха детей и их оздоровления, осуществление в пределах своих полномочий регионального госконтроля за достоверностью, актуальностью и полнотой сведений об организациях отдыха детей и их оздоровления, содержащихся в реестре. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты номыл аллея байгом Хӕххон паддзахадон аграрон университеты административон корпусы раз. Уӕлахизы боны агъоммӕ канадаг Церцисы 20 талайы ныссагътой агрономон факультеты фыццаг курсонтӕ. Ныр сӕм бӕстон зилдзысты, бӕлӕстӕ ивад сырх къуыбӕрттӕ ракалдзысты фарӕстӕм маймӕ. Ацы зайӕгой бирӕ архайд нӕ домы, фӕлӕ йӕм хъӕуы раст зилын, зӕгъӕм, цӕмӕй дидинӕг фӕхӕца, уый тыххӕй йӕ ныссадзыны фӕстӕ мӕр хъӕуы дзӕбӕх ныннӕмын, донӕй йӕ бафсадын. Номарӕн аллея университеты раз скӕныны хъӕппӕрис разынд ӕхсӕз студентмӕ, иууылдӕр сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты кӕстӕртӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Гогаты Олег куыд радзырдта, афтӕмӕй университеты фӕсивӕды патриотон хъомыладмӕ уӕлдай ӕргом здахынц, райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинад ӕппынӕдзух ӕвдисынц. Ныртӕккӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны 40 минӕвары сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты, ӕхсӕрдӕсӕй дзы фӕмард сты. Фыдыбӕсты хъӕбатырты нымайын у ахуыргӕнӕндоны раззагдӕр хӕстӕй иу. Уый мӕмӕ гӕсгӕ тынг вазыгджын хабар у мӕнӕ девяти маймӕ. Мӕ алы аз дӕр уыцы хабар кӕндзыстӕм, бӕлӕстӕ садздзыстӕм. Уӕлахизы бӕрӕгбон размӕ фыццаг курсы студенттӕ агрономический факультеты ӕрбацыдысты фӕндонимӕ, цӕмӕй ам парк Победы саразӕм. Ӕмӕ сӕ мах дӕр сӕ фӕндон цӕмӕй сыхӕста, уый тыххӕй сразы стӕм. Мӕ абон мӕнӕ уыцы парк Победы йӕ нӕ бындур ӕвӕрӕм. Хъуыды кӕнын, уый уыдзӕни рӕсугъд, горӕты хуыздӕр бынӕттӕй иу уыдзӕнис. Уымӕ мӕ у сӕйраг уынг нӕ республикӕйы. Мӕнӕ студенттӕй стыр, мӕ сӕр стыр бӕрзонд дарын. Зындгонд филолог ӕмӕ ахуыргонд, профессор, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны наукӕты сгуыхт архайӕг Салӕгаты Зояйы мысӕн изӕр ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзалы архайдтой йӕ хӕстӕджытӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмкусджытӕ, йӕ ахуырдзаутӕ. Ныхасы архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Салӕгаты Зоя стыр ӕвӕрӕн бахаста ахуырады къабазмӕ. Ис ын 100 бындурон наукон куыстӕй фылдӕр. Уыцы ӕрмӕджытыл ныридӕгӕн литературӕ иртасджытӕ ӕмӕ фольклористтӕ ӕнцайынц сӕ куысты. 60 азы Салӕгаты Зоя балӕвар кодта йӕ уарзон факультетӕн. 10 азы уыд уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕйы разамонӕг. Йӕ ном цӕрдзӕн ӕнустӕм йӕ куыстыты, йӕ университеты, стӕй йӕ студентты зӕрдӕты. Был светлый человек. Зоя уыд рӕстуд адӕймаг, кадджын кусӕг, зондамонӕг, буц хистӕр. Рауагъта филологты цалдӕр фӕлтӕры. Абон ын мах ссардтам йӕ рухс ном, уырны нӕ, йӕ ном рох кӕй нӕ уыдзӕн, уый. Ногиры курдиатджын фӕсивӕд хӕстӕгдӕр рӕстӕг архайдзысты нырыккон ӕмӕ ӕнцонвадат уавӕрты. Культурӕйы галуан ныридӕгӕн бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Куыстыты гуырахст чысыл нӕу, ӕрвылбон бынаты фӕллой кӕнынц цыппар бригады. Объект раттынвӕнд кӕнынц фыццӕгӕм декабрьмӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕ цавӕр къӕпхӕныл сты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ногиры культурӕйы галуаны музыкӕйы бӕсты нырма хъуысы техникӕйы хъарм кусджытӕ пырх кӕнынц къултӕ ӕмӕ цар. Ногӕй сӕ сӕрддзысты. Бӕстыхай кусы цыппар бригады дыууын фондз адӕймаджы онг. Объект бындуронӕй цалцӕггӕнинаг рагӕй у. Хъӕуы цӕрджытӕ цӕмӕй нын нӕ аивады хӕдзар басалсаг кӕной, уымӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты, тынг бирӕ сты мӕ сӕ тынг фӕнды ме ӕртӕккӕ дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй нӕ базӕбӕх кӕной, барӕсугъд кӕной. Фыццӕгӕм уӕладзыджы ис балӕууӕн чысыл репетицион зал ӕмӕ кабинеттӕ. Сараздзысты зӕххимӕ зилӕн уаттӕ. Дыккаг уӕладзыджы уыдзӕн чиныгдон ӕмӕ архив. Ныридӕгӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг агъуыстытӕ сӕ хуызы скалдзысты. Иуранӕй пырх кӕнынц, мӕнӕ штукатур чи у, уый. Мӕ куыд сӕнч дарддӕр, афтӕ иннӕ бригадтӕ чи сты, уыдон нӕуӕгӕй уже сӕрдын райдыдтой. Осте мӕнӕ электриктӕ дӕр уже проводкӕ уазынц. Иу ныхасӕй куыст цӕуы. Цалцӕджы рӕстӕгмӕ сфӕлдыстадон къордты репетицитӕ цӕуынц скъолаты. Фыццӕгӕм архайынц героикон зарджыты хор, адӕмон театр Амонд, сывӕллӕтты театралон студи ӕмӕ музыкалон ансамбль. Дыккӕгӕм скъолайы та кафджыты къорд. Се ппӕт дӕр уавӕр ӕмбарынц, ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕхи ног цалцӕггонд бӕстыхаймӕ. Концертный зал чи у, уым баивдзысты бадӕн бынӕттӕ. Фӕфылдӕр нын сӕ кӕнджысты гыццыл, стӕй нӕ барӕсугъд кӕнджысты сценӕйы заума чи у, йӕ дарӕс мӕнӕ занавестӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр нивд ӕрцӕудзысты. Афтӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм тынг, цӕмӕй тагъддӕр бализӕм фӕстӕмӕ аивады хӕдзармӕ. Объект цалцӕг кӕнынц национ проект «Культура-мӕ» гӕсгӕ. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц фыццӕгӕм декабры онг. Ноггонд бӕстыхай фӕзындзӕн ног къордтӕ дӕр, зӕгъӕм, аив кӕфтытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон кълӕстӕ. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Алена Чепкова, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сбӕрӕг сты профессионалон дӕсныдзинады чемпионат Абилимпиксы регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ архайдтой дзы се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм фӕсивӕд. Республикӕйы чемпионат арӕзт цӕуы ныр ӕстӕм хатт. Ацы аз дзы архайдтой 215 лӕппу ӕмӕ чызджы ӕмӕ 140 эксперты. Агрономтӕ, ветеринартӕ, графикон дизайн, ирон чъиритӕ кӕныны дӕсныйад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Къуыри дӕргъы 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы скъоладзаутӕ, уӕлдӕр ма астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ, ныридӕгӕн кусгӕ чи кӕны, ахӕм специалисттӕ ерыс кодтой 37 компетенцийы. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй архайджыты нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕр, уый ахсджиаг ивддзинад у. Ацы фӕзты ма фенӕн ис фидӕны куыстдӕтджыты дӕр сӕхи хорз чи равдиса, уыдонӕн фадат ис куысты бынат ссарынӕн республикӕйы раззагдӕр компаниты. Абилимпиксы уӕлахиздзаутӕн радтой майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Ныр та сӕ размӕ лӕууы ахсджиаг хӕс Цӕгат Ирыстоны кад федералон къӕпхӕны бахъахъхъӕнын. У этих ребят однозначно светлое, красивое будущее. И мы будем пробовать ваши пироги. Мы будем обязательно носить одежду, которую вы придумаете. Мы будем приходить в помещения, которые вы построили, вы спроектировали. Ну и у меня в комнате будет еще одна картина, которая сделана из бисера руками ребят, участвующих в Абилимпиксе. Удачи, успехов вам и всего самого доброго! Уӕрӕсейы фыццаг ветеринарон дзӕбӕхгӕнӕндон фӕзынд 1848 азы Петербурджы. Уӕдмӕ хӕдзарадон цӕрӕгойты дзӕбӕх кодтой ӕнӕ сӕрмагонд ахуырадимӕ специалисттӕ. Ныртӕккӕ къабаз ӕнтыстджынӕй рӕзы санкциты руаджы бӕстӕйы фармкомпанитӕ уадзынц хӕрзхъӕд препараттӕ. Къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй холлагимӕ дӕр цыппаркъахыг пациенттыл Цӕгат Ирыстоны куыд узӕлынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Бома Михайловская ветеринарон клиникӕ райсы дӕсгай цӕрӕгойы. Командӕйы сӕйраг нысан ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын. Гӕдыты ӕмӕ куыйты ӕнӕниздзинады уавӕр раиртасынӕн специалисттӕ пайда кӕнынц нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Раздӕр америкӕгтӕ уыдысты, ныр фӕстаг дыууӕ азы та пайда кӕнынц Китайы уагъд техникӕйӕ. Фӕивта хосты номхыгъд дӕр. Раздӕр уыдон дӕр фӕсарӕнтӕй ласт уыдысты, ныр сӕ ӕнтыстджынӕй фӕивтой бӕстӕйы уагъд препараттӕй. Возникли затруднения, но наш Къуылымпыдзинӕдтӕ ӕвзӕрстам, фӕлӕ Уӕрӕсейы фармкомпаниты уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивтой. Фыццаг хъуыддаг у фӕлварӕны хуызы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у, уымӕн ӕмӕ нӕ базарад рӕзын райдыдта. Йӕ хъомыс ӕмӕ гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр сты. Кӕд раздӕр компаниты сӕхи дӕр нӕ уырныдта, уӕд ныр цырддӕрӕй архайынц, препаратты хыгъд дӕр фӕфылдӕр. Фӕсарӕнты уагъд хостӕй ӕвзӕрдӕр не сты. Фыццаг фӕзынд Экспресс-Тапс. Ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм флювектӕйы фӕзындмӕ базарады. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕххӕстӕй баивдзӕни бровектӕйы. Хорз хостӕ сӕ хонынц. Иртӕстыты рӕстӕг дӕр хорз хатдзӕгтӕ равдыстой, ӕнӕдызӕрдыгӕй сӕ пайда кӕнӕм. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ хостӕ иууылдӕр фӕивтой. Базарады рӕзынц Уӕрӕсейы, Китай ӕмӕ Белоруссийы фармкомпанитӕ. Анестезийӕ дӕр ног ӕмвӕзадмӕ рахызт. Раздӕр пайда кодтой Францийӕ ласт препараттӕй. Уыдон-иу цӕрӕгойты уайтагъд наркозы бафтыдтой. Санкциты рӕстӕг скадавар сты, фӕлӕ дохтыртӕ рахастой уынаффӕ газы хуыз наркозмӕ рахизын. Афтӕмӕй ацы наркозмӕ рыст къаддӕргӕнӕн хосты руаджы цыппӕркъахыгтӕ цалдӕр сахатмӕ сӕхимӕ ӕрцӕуынц. Фӕлӕ куыст хуыздӕр кӕныныл дарддӕр архайд цӕуы. Онкологон низтӕ сӕкӕрниз дзӕбӕх кӕнынӕн хостӕ уӕддӕр фаг нӕй. Ацы хъуыддаджы нӕ райрӕзтыл бакусын хъӕуы. Ныртӕккӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынц, дженериктӕ кӕй хонынц, уыдонӕй спайда кӕнгӕйӕ. Фӕлӕ сыл дохтыртӕ не ууӕндынц. Бӕрӕггонд нӕу, цавӕр буаргъӕдтӕ дзы ис, сӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ цы технологитӕй пайда кодтой, уыдон. Алы компанимӕ дӕр цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ ис ӕмӕ сӕ нӕ раргом кӕндзысты. Уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг фылдӕр раиртасӕм рӕдыдтыты фӕстӕ. Уӕрӕсейы базарад ӕнтыстджынӕй пайда кӕны бӕстӕйы уагъд холлагӕй. Ам дӕр йӕхи хицӕндзинӕдтӕ ис. Цӕрӕгойты алы мыггагӕн дзы ис алы хуызтӕ. Хойраг уазджытӕ суанг цӕрӕгойты карымӕ ӕнӕниздзинады уавӕр дӕр хынцынц. Уымӕй уӕлдай ма ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕнынц ветеринарон клиникӕтимӕ. Нӕ тӕрхӕджытыл цы продукци уынут, уый уагъд у Уӕрӕсейы, фылдӕр наша марка фирмӕ, Гатчина горӕты холлӕгты заводы уагъд у. Ныртӕккӕ нӕ куыстуат архайы дзӕбӕхгӕнӕн диетӕйы хӕринӕгтӕ бацӕттӕ кӕныныл, цӕмӕй цӕрӕгойты ӕнӕниздзинад хъӕддыхдӕр уа. Нӕ цӕст дарӕм ацы хӕринӕгты фӕстӕ цӕрӕгойты сӕхи куыд дарынц, уымӕ, ӕмӕ уал нырма алцӕмӕй дӕр разы стӕм. Дарддӕр дӕр ацы заводимӕ кусынвӕнд кӕнӕм. Ветеринарийы къабаз ӕнтыстджынӕй рӕзы, рӕстӕджы домӕнтимӕ ӕмдзу кӕны. Ивынц дзӕбӕхгӕнӕн протоколтӕ, пайда кӕнынц ног препараттӕ ӕмӕ техникӕйӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ кондады архайджытӕ дарддӕр дӕр афтӕ цырдӕй куы архайой, уӕд къабаз ӕнӕмӕнг рӕздзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.